West Tripura Lok Sabha achukthaini candidate Biplab Kumar Debni pirmungo tangsalo 11 nong Mandai BJP ojamarokni saktharmung bai Mandaini Khorang Community Hall nogo khlaijakha kami kuthum panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Biplab Kumar Deb tei Tipra Mothani MLA Swapna Debbarma. BJP jindabad. Bolo Bharat Mata ki. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainaini mung saklaijakmani salni simino Biplab Kumar Debni pirmungo haste gwnangwi habao ongkhorjak BJP ni joto ojamarok. Abo haikheno West Tripura Lok Sabha achukthaini candidate Biplab Kumar Debni pirmungo tangsalo 11 nong Mandai BJP ojamarokni saktharmung bai Mandaini Khorang Community Hall nogo khlaijakha kami kuthum panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Biplab Kumar Deb tei Tipra Mothani MLA Swapna Debbarma. Pandao hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei MLA Swapna Debbarmano karwibo manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmano khobwi kubuni ojamarok. Aboni yagulo pandani puila bwkhakno kok narwkha MLA Swapna Debbarma tei BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Emon ekta face je borok 2018 ni age se CPM bai Congress no nogo achugwi rikha, emon chini mohan bekti no chwng mankha prarthi hisabe CPM Congress borokni prarthi rina bagwi se eto din somoy nangwi thangkha. Aboni bagwi kuno jaga chini tei didabod kwrwi o Lok Sabha o sudu Mandai mondol simiya. Purbo, Poschim Lok Sabha ni asono 30 ta seat ono 30 ta 100% joy nishchit. Karon tangwi himba chini Biplab sir no tama jonojati, tama non jonojati, tama Muslim, tama Hindu, tama Christian, joto hamjago. Karon tangwi himba bini emon ekta face, o face joto public no bono accept khlaio. Sara Tripura rajyo o jodi kebo chini Tripura rajyo ni unnoyon develop khaina thangkha hwnkhe chini bishesh kore jonojati no kebo naharkha hwnkhe norokni bwskango chini je prarthi achukjak, hai hwnkhe bo chini kwcham mukhyamantri. Norok nukha na Tiprasa rokni bagwi jodi kebo lorai khai thangkha hwnkhe ba mukhyamantri bisingo chini jehetu chwng gana o nukjagwi tongo bono. Chini jonojati ni somajpoti no kebo gurutto sohokare ni sonman rikha hwnkhe ekmatro chini manoniyo kwcham mukhyamantri totha o Lok Sabha batainai chini Biplab da. Bo jotoni sai khachuk tamoni bagwi o, karon bo borokno hamjago. Aboni bagwi o Lok Sabha o bo joto CPM borok suda bono hamjagwi vote ma riwano. Karon tangwi himba bo kunu dino kebono bo CPM bo Congress ni naiya. Karon bo biswas khaio, sabka saath, sabka bikas. O mul mantro khaise chini Tripura rajyo no 2018 o CPM yakni mukto rikha. Bini netritwe o tabuk tei waisa CPM no ekdom 2024 ni Lok Sabha o noga achuk rwui tei kebo CPM tongla kha, abo pura nishchit tongwi thangkha. O Lok Sabha ni je nirbachon o jebabe chini pholafol wngnai, karon chini prarthi suno jokhon saka 1 lakh ni tola vote tonna nangnai mane chwng moidano joto sebabe ongkhornai, karon chini logi tabuk chini sohojogi partner Tipra Motha bo tongo, chini IPFT bo tongo, aboni bagwi tinta Sorgo Morto Patal, hai khe ba Borma Bishnu Maheshwar, tinta party ek jaga o, ar chini je soyong candidate, bo wngkha Biswa Brahmanda chaloknai. Aboni bagwi chwng joy nishchit, norok kunu jaga wanana kwrwi, chwng joto kha thansa khai, pal baksa khai, chini jara oro local leaders, Tipra Motha ni wngthung ba IPFT ni wngthung, chwng joto pal khai yak romlaiwi samung khlai agami dino o Mandai elaka no teibo unnoyon khaina bagwi chini Lok Sabha o chini prarthi no thousand, thousand, thousand voter rinai. Hatai kotor bumung mani. Abo chini borok gwnang Biplab Kumar Deb ji ni bini phan tongo. Omo hai twi chwng chini tei asa biswas tongo. Bono jodi chwng pass khlaiwi nai, chwng bono MP swnam rohor mankhai, bono jodi parliament o rohoi mankhai, chini Tiprasa rokni bagwi kok sanai. Aboni bagwino bo khoroksa Tiprasani dorodi, Tiprasani kok sanai, chwng a jaga uansugwino chwng bono vote riwi rohornai. Chwng nasik naikha hwnkhe Mandai, chwng Mandaini phan simi se chwng manai bwla na. Tai attiyo sojon, bondhu bandhob nobo phone-er maddhome message khai mano. Poddo phulo vote didi hinwi. Mandaio 47,000 vote ni kisa kwbang. BJP bai contest ma khaikha, CPM bai bo contest ma khaikha, BJP CPM bai lorai khai. Oro ang 28,000 ni bo kwbang vote mankha. BJP mankha prai 6,000, CPM mankha prai 5,000. Tabuk o 28,000 vote boro thanai? Biplab Kumar Deb jini thani thanai. Tabuk sudu 28,000 vote simiya. Tebo ang MLA wngmani pore, tebo oro CPM ni voter rok Tipra Motha o hap phaibaikha. Tar mane 30,000 ni bo upor Mothani vote tongo. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb saka. এই মান্দাইবাসীর কাছে নিবেদন করতে চাই, আমাকে যতটাই আপনারা সুযোগ দিয়েছেন as a chief minister, আমি ত্রিপুরার জন্য কাজ করার চেষ্টা করেছি। আমি কোনোদিনও কারোর সঙ্গে ভেদাভেদ করার কোনো আমার মানসিকতার মধ্যে আজও নেই, আগামী দিনও থাকবে না। আর এটা যাতে কোনোদিন তৈরি না হয়, কারণ কি, যদি ত্রিপুরার মানুষকে আমি নাই ভালোবাসতে পারি, তাহলে রাজনীতি থেকে আমার কোনো লাভই নেই মেরে মিত্র। আমি আজকে সেন্ট্রাল লেভেলে কাজ করি, হরিয়ানার মতো স্টেটের আমি ইনচার্জ আছি, সেখানে 10-10টা এমপি আছে, এখানে তো দুইটা মাত্র এমপি। সেখানে এক একটা বিধানসভার মধ্যে 2.5 লাখ ভোটার, এখানে তো 47,000 ভোটার হয়। বন্ধুরা, আমি হরিয়ানা ঘুরি, সবার কাছে যাই, কিন্তু আমি গর্ব করি যখন হরিয়ানাতে গ্রামে গ্রামে যাই, শহরে শহরে যাই, আমার নাম যখন বলে, যেমন স্বপ্না দিদি বলেছে যে পূর্ব মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা, ঠিক হরিয়ানাতে প্রত্যেক 6,624টা গ্রাম আছে, বিপ্লব দেব ঘুরে নিয়েছে। ওখানে বিপ্লব দেব যখন বলে, তার নাম বলার সময় ত্রিপুরার নাম নিতে হয়, কারণ ত্রিপুরার পূর্ব মুখ্যমন্ত্রী বলতে হয়। তার মানে ত্রিপুরার নাম ও ত্রিপুরার রিসা বিপ্লব দেব পুরো দুনিয়ার কাছে পৌঁছেছে। আর মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী কিছুদিন আগে দেখেছেন, টিভির মধ্যে দেখেছেন না, যে ত্রিপুরার রিসা পরে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ত্রিপুরী রিসা পরে উনি সম্বোধন করছিলেন ভার্চুয়ালি। ওই রিসা হয়তোবা আমার হাতে গিয়েছে বা ডক্টর মানিক সাহা বা তিনজন প্রধানমন্ত্রীর কাছে যায়, তা আমরা যখন যাই তখন পরিয়ে দেয় স্যারকে। তো ওই দিন আমি এত খুশি হয়েছি যে আমরা ছোট্ট ত্রিপুরা, আমরা ছোট্ট ত্রিপুরাবাসী, আমাদের রিসা পরে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী দেশকে সম্বোধন করেছে, 140 কোটি ভারতবাসীকে, এর চেয়ে বড় সম্মান আমাদের জন্য ত্রিপুরার জন্য কি হতে পারে? A salo pandao manjaknai lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang.